Koj lub npe li cas ne? Hu Li Xeem Hawj. Li Xeem Hawj los muaj pes tsawg xyoo los? Muaj 17 os. 17, tam sim no puas tseem kawm ntawv? Tseem kawm muaj xya xyoo no. Koj nyob qhov twg tuaj pov pob ntawm no? Nyob ntawm Hoob Lej ntawm no xwb os. Hnub no tuaj sib puas lom zem thiab? Tsis lom zem li, tsis muaj tus hlub li. Tsis lom zem li os. Yog tias tsis tau muaj tus hlub no tus tij laug wb nrhiav ib tug hlub rau koj puas laib? Laib mas. Li ntawd ces thov tus lej xov tooj yom. Laib, tau kuv saib lawm. 02076783880. Thiab koj puas muaj Facebook? Muaj koj. Tus Face hu tias Hawj Xiaj Xyoo Hawj sau phas xas Askiv. Ntawm no ces ua tsaug ntau ntau. Ua tsaug yog. Nyob zoo. Nyob zoo mas. Koj lub npe hu li cas ne? Hu Paj Ntshiab no. Paj Ntshiab, xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Xyooj. Xeem Xyooj los? Muaj tsawg xyoo los? 22 xyoo. 22 xyoo los? Tam sim no ua dab tsi xwb os? Tsis ua dab tsi thiab, tab tom nyob hab txum ntxawm li ntawd. Txum ntxawm los? Nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no ne? Nyob Xeev Khuam. Xeev Khuam los? Twb tuaj tau pes tsawg hnub ntawm no los? Tuaj tau tsib hnub. Tsib hnub los? Thaum twg mam rov qab pem tsev os? Tej zaum dhau 30 tso. Dhau 30 tas los? Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Tsis tau. Yog tsis tau muaj tus hlub no tus tij laug wb pab nrhiav tus hlub rau koj puas laib os? Laib kawg. Ntawd ces thov tus lej xov tooj yom. Laib mas. 02093514601. Thiab koj puas muaj Facebook? Facebook nws yog tias Paj Ntshiab Ci Xyooj. Sau ntawm Hmoob. Li ntawd na, ces ua tsaug ntau ntau. Tsis ua cas. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv lub npe hu Ntxawm os. Ntxawm, xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj os. Hmoob Xyooj los? Muaj pes tsawg xyoo los? Muaj 18 xyoo. 18 xyoo los? Tam sim no tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb? Tam sim no tsis kawm ntawv os. Tsis kawm los? Twb tsis kawm tau pes tsawg xyoo no los? Nyuam qhuav tsis kawm tau ib tog xyoo no. Ib tog xyoo no. Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Koj nyob ntawm 52 no tuaj pom pob no xwb os. Tuaj sim hnub no puas lom zem thiab? Lom zem kawg mas. Lom zem tshaj plaws li. Tseem tau laib tus hlub ne? Tsis tau laib, tseem yuav nrhiav xwb. Tias tsis tau muaj no tus tij laug wb mam pab nrhiav ib tug rau koj puas tau? Tau mas. Ces thov koj tus lej xov tooj yom. Laib mas. Es lej li los lej hu? Tus npawb hu. Npawb hu los? 54321860. Thiab koj puas muaj Facebook? Muaj mas. Thov koj tus fev thiab. Kev hlub yog duab tshav ntuj. Sau ntawm Hmoob los? Ntawm no ces ua tsaug ntau ntau. Ua tsaug ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv lub npe hu Dej Ntshiab os. Dej Ntshiab, xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Vaj. Xeem Vaj, muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 22 xyoo. 22 xyoo. Tam sim no tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb? Tsis kawm ntawv os. Tsis kawm los? Twb tsis kawm tau pes tsawg xyoo no lawm? Tsis kawm tau ob xyoo no. Ob xyoo no. Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob pem Vaj Vias tuaj. Vaj Vias los? Nyob npab dab tsi os? Npab Pob Zeb Tsov. Nyob Pob Zeb Tsov los? Tuaj sim, twb tuaj tau pes tsawg hnub no lawm? Nyuam qhuav tuaj nag hmo rau hnub no. Los, hnub twg mam rov qab pem tsev os? Tsis tau paub thiab, tej zaum tsis tau mus thiab. Ntawd tuaj sim puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab, kuj tsis lom zem thiab. Ntawd puas tau muaj tus hlub no? Tsis tau muaj. Yog tias tsis tau muaj tus hlub no, wb nrhiav tus hlub rau koj puas laib os? Laib kawg mas. Ntawd ces thov koj tus lej xov tooj yom. Tus lej xov tooj, kuv tsis muaj lej xov tooj, kuv muaj fev xwb. Los ces thov koj tus fev yom. Kuv tus fev yog sau Dej Ntshiab Vaj. Sau ntawm Hmoob los ntawm Meskas? Ntawm Hmoob xwb. Hmoob los? Ntawm na, ua tsaug ntau. Tsis ua cas. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Hu Las Lis os. Las Lis, xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Yaj. Xeem Yaj, muaj pes tsawg xyoo los? Muaj 17. 17 xyoo. Tam sim no tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb os? Tseem kawm. Kawm ntawv nyob hoob dab tsi os? Kawm mos xya xwb. Mos xya los? Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob hauv 52 no xwb. 52 no los? Tuaj sim puas lom zem thiab hnub no? Kuj lom thiab. Ntawd puas tau muaj tus hlub no? Tsis tau. Yog tias tsis tau tus hlub no, wb nrhiav tus hlub rau koj puas laib os? Laib mas. Ces thov tus lej xov tooj yom. Laib. 02091605690. Thiab koj puas muaj Facebook? Muaj. Facebook yog Da Yaj. Sau ntawv Hmoob los ntawv Meskas? Ntawv phas xas. Phas xas los? Na, ces ua tsaug ntau. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv hu Naib. Xeem Muas dab tsi os? Xeem Muas. Xeem Muas los? Muaj pes tsawg xyoo los? Muaj 20. 20 xyoo los? Tam sim no tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb os? Tsis kawm ntawv. Tsis kawm los? Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob lub zos Lav Tsib Ob no. Nyob Lav Tsib Ob no los? Tuaj tsis hnub no puas lom zem thiab os? Kuj lom zem thiab mas. Ces koj laib tus hlub no? Ces tsis laib. Los, yog tias tsis laib no tus tij laug wb mam pab nrhiav ib tug rau koj puas laib os? Li ntawd ces thov tus lej xov tooj yom? Yog li cas? 59990911. Thiab koj puas muaj Facebook? Muaj kawm. Yog li cas? Xaus Naib Muas. Sau ntawv Thaib los ntawv Askiv? Ntawv Askiv los? Li ntawd na ces ua tsaug ntau. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Ntxawm, xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj. Hmoob Vaj. Muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 16 xyoo. 16 xyoo. Tam sim no tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb? Tsis kawm lawm. Twb tsis kawm tau pes tsawg xyoo no lawm? Tau peb xyoos no. Nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob no xwb. No xwb no. Tuaj si puas lom zem thiab? Kuj lom zem dij mas. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Los, yog tias tsis tau muaj tus hlub no wb nrhiav ib tug hlub rau koj puas laib os? Laib mas. Li ntawd ces thov tus lej xov tooj yom? 56691576. Los, thiab koj puas muaj Facebook? Tus Face sau tias Nkauj Hmoob Vaj. Nkauj Hmoob Vaj los? Ntawd na, ces ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Hu Las Tis. Las Tis los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Hawj. Hmoob Hawj los? Muaj tsawg xyoo los? Muaj 14. 14 xyoo los? Tam sim no tseem kawm ntawv los ua dab tsi xwb? Tseem kawm ntawv. Kawm ntawv nyob qhov twg os? Nyob mos xom tsib ob. Tsib ob los? Koj nyob Lav Tsib Ob no thiab los? Hnub no tuaj si puas lom zem thiab? Lom zem thiab mas. Tseem puas tau laib tus hlub no? Tsis tau laib. Yog, ntawd tsis tau laib tus hlub no, tus tij laug wb nrhiav tus hlub rau koj puas laib os? Laib mas. Ntawd ces thov tus lej xov tooj yom? 92674220. Koj puas muaj Facebook? Muaj. Thov tus Face thiab. Sau tias Las Xaus, Xaus Hmoob, phas Askiv los? Ntawd na ces ua tsaug ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Hu Hli os, xeem Muas. Xeem Muas los? Muaj pes tsawg xyoo los? 21 os. 21 los? Tam sim no tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb os? Ua xoom xuas, tsis kawm ntawv lawm. Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no ne? Nyob rau Xam Nwas tab sis tuaj ua xoom xuas nyob 52 ces tuaj ntawm 52 tuaj no. Tuaj si hnub no lom zem thiab os? Nyuam qhuav tuaj txog ces kuj pom Hmoob coob coob tsis tau lom zem thiab. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Yog tsis tau muaj no, tus tij laug wb nrhiav ib tug hlub rau koj puas laib os? Laib kawg mas. Ntawd ces thov tus lej xov tooj yom? Tsis nco qab tus lej xov tooj, saib. 5444314879. Koj puas muaj Facebook? Muaj kawg. Li Muas. Li Muas. Ntawv Hmoob xwb. Ntawd na, ua tsaug ntau. Ok, ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe li cas ne? Hu Hli no. Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Thoj. Thoj, muaj pes tsawg xyoo los? Muaj, dab tsi ne, 18 xyoo. 18 xyoo los? Puas tseem kawm ntawv? Kawm kawg mas. Kawm ntawv nyob dab tsi os? Kawm xyoo ib nyob tab tas pas. Tab tas pas los? Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob Nas Xiaus tuaj. Nas Xiaus los? Koj tuaj tau pes tsawg hnub no lawm? Nyuam qhuav tuaj hnub no. Hnub twg mam rov qab pem tsev os? Dab tsi ne, hnub no tab sis pais pab mas li 5 moos lawm. Ntawd los? Tuaj tsis hnub no puas lom zem thiab? Kuj lom zem mas. Puas tau nrhiav tau tus hlub? Tsis muaj. Yog tsis tau muaj no tus tij laug wb nrhiav tus hlub rau koj puas laib? Laib mas. Ntawd thov tus lej xov tooj yom? Laib kawg. 29163467. Thiab koj puas muaj Facebook? Face los? Muaj mas. Es sau tias Hli Dhoj no. Sau ntawm Hmoob los? Ntawm no cia tso ntau. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv hu Lig. Lig xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lis. Hmoob Lis los? Muaj pes tsawg xyoo los? Muaj 21 xyoos. 21 xyoos los? Tam sim no tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb? Tsis kawm ntawv. Tsis kawm los? Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Kuv nyob 512 no. 512 no los? Tuaj ua si hnub no nplaum zes thiab os? Kuj los thiab mas. Ntsia puas tau laib tus hlub ne? Tsis tau laib. Yog tsis tau laib no tus tij laug pab ntsia ib tug hlub rau koj puas laib os? Laib mas. Los ces thov koj tus lej xov tooj yom. Lej xov tooj, laib mas. 03045494778. Yog koj puas muaj Facebook os? Facebook yog Lig Lis no. Lig Lis sau ntawv Hmoob los? Lig no ces sau ntawv Hmoob, Lis no ces sau phas xas LII. Los, ntawm no cia tso ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv lub npe hu Zuag. Zuag xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Hmoob Vaj muaj pes tsawg xyoo lawm ne? Muaj 23. 23 los? Tam sim no tsis kawm ntawv los yog ua dab tsi? Tsis kawm. Tsis kawm los? Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob 512 no. Los? Tuaj ua si hnub no puas lom zem thiab? Kuj los thiab. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj tus hlub no wb ntsia tus hlub rau koj puas laib os? Laib kawg mas. Ntawd ces thov koj tus lej xov tooj yom. Laib kawg. 55166917. Thiab koj puas muaj Facebook? Muaj kawg mas. Koj tus Fev thiab? Kuv tus Fev tias Vim Kuv Hlub Koj. Sau ntawv Hmoob los? Tso daim duab zoo cas ne? Daim duab nram qab cov Hmoob xim dub dub es ob kab no liab liab. Los, ntawm no ces tso ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Hu Maiv. Maiv xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Hawj. Hmoob Hawj. Muaj pes tsawg xyoo los? Muaj 17 xyoo. 17 xyoo. Tam sim no tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb? Kawm ntawv kawg mas. Kawm ntawv nyob rau qhov twg? Nyob nram Phoo Xais na. Phoo Xais no. Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob pem Phav Xas tuaj kawm ntawv nram 512 no. Kawm ntawv hoob dab tsi os? Kawm mos 6. Mos 6 los? Tuaj ua si hnub no puas lom zem thiab? Kuj los thiab mas. Es nrhiav tau laib tus hlub no? Tsis tau laib. Tsis tau laib no wb nrhiav tus hlub rau koj puas laib os? Laib kawg mas. Ntawd ces thov koj tus lej xov tooj yom. Lej xov tooj yog 79276212. Thiab koj puas muaj Facebook? Muaj kawg mas. Tus Fev thiab? Rau tus M ces khij tau ces yog Love. Love. Ntawm no ces ua tsaug ntau. Ua tsaug. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Maiv. Maiv xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lis os. Muaj pes tsawg xyoo los? 26 xyoo. 26 xyoo los? Tam sim no puas kawm ntawv los? Tsis kawm lawm. Nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob nram Noom Xab Nab Xuaj no. Xab los? Tuaj ua si pem no puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab. Nrhiav puas tau laib tus hlub no? Tsis muaj leej twg kam yog ib tug hlub li. Yog tsis muaj no tus tij laug pab nrhiav ib tug hlub rau koj puas laib os? Tau kawg, nrhiav kom tau tiag na. Koj puas muaj lej xov tooj ne? Lej xov tooj los? Thov xav tso. Muaj tab sis tsis paub tim xyov hu puas laib. Los, ces qhia rau no tej zaum kuj hu laib thiab. 02054446205 2. Thiab koj puas muaj Facebook? Facebook muaj thiab mas. Thov koj tus Fev thiab. Sau tias Yus Li, Yus Li Li. Sau ntawv Hmoob los ntawv Amelikas? Ntawv Amelikas. Tso daim duab zoo cas ne? Tso xim dab tsi os? Daim duab tam sim no yog daim duab hnav kab nyuag Hmoob. Hmoob los? Ntawm no ces ua tsaug ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv lub npe hu Paj Kub. Paj Kub xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Hawj. Hmoob Hawj los muaj pes tsawg xyoo los? Muaj 18 xyoo. 8 xyoo, tam sim no puas tseem kawm ntawv? Tseem kawm ntawv thiab. Kawm ntawv nyob rau hoob dab tsi os? Kawm mos 7. 7 los? Nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob hauv no xwb. Nyob no los? Hnub no tuaj si puas lom zem thiab? Kuj los thiab. Nrhiav puas tau laib tus hlub no? Tsis tau laib thiab. Yog tsis tau laib no tus tij laug wb pab nrhiav tus hlub rau koj puas laib os? Laib mas. Li ntawd ces thov koj tus lej xov tooj yom. Tau kawg, 02055468889. Thiab koj puas muaj Facebook thov koj tus Facebook? Muaj kawg, hu Paj Kub Hawj no xwb. Paj Kub Hawj sau ntawv Hmoob los? Sau Meskas. Meskas los? Li ntawd na ces ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo. Nyob zoo yam. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv npe hu Npaub. Npaub xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Hmoob Vaj los muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 16 xyoo os. 16 los? Tam sim no tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb? Tseem kawm ntawv. Kawm ntawv nyob hoob dab tsi os? Nyob hoob 11 os. 11 los? Nyob qhov twg tuaj pom paub ntawm no? Nyob hauv 52 no. 52 los? Tuaj sim hnub no puas lom zem thiab os? Lom zem thas mas das. Puas tau muaj tus hlub ne? Tseem tsis tau muaj. Tsis tau muaj no tus tij laug Paj Ntsev ib tug hlub rau koj puas laib os? Laib mas. Ntawd ces thov tus lej xov tooj yom. Tau kawg, 02099384038. Thiab koj puas muaj Facebook thov tus fev thiab? Muaj kawg, tus fev yog Npaub Vaj sau ntawv Askiv. Npaub Vaj sau ntawv Askiv los? Li ntawd na ces ua tsaug ntau. Ua li. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv hu Maiv Xeem Thoj. Xeem Thoj los? Muaj tsawg xyoo lawm? 18 xyoo. 18 xyoo los? Tam sim no puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm lawm. Tsis kawm los? Koj nyob qhov twg tuaj pom paub ntawm no? Nyob Xam Nws. Xam Nws los? Twb tuaj tau pes tsawg hnub no lawm? Nyuam qhuav tuaj hnub no xwb. Hnub no los? Hnub twg mam rov qab pem tsev? Tau ib chim rov qab. Cas maj mus luaj li no? Es yog tias raws pais tsev tuaj ntev, tab sis mas tsis tau tuaj ua si rau ntawm no, nyuam qhuav tuaj hnub no. Tuaj sim puas lom zem thiab? Kuj lom zem kawg thiab. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj tus hlub no tus tij laug wb pab nrhiav tus hlub rau koj puas tau? Tau kawg. Ces thov tus lej xov tooj yom. Laib kawg. 02099737946. Thiab koj puas muaj Facebook? Muaj mas. Thov tus fev thiab. Tus fev sau tias hlub koj tag tiag. Sau ntawv Hmoob los? Li ntawd na ces ua tsaug ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Hu Tab. Tab xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Thoj. Thoj los muaj pes tsawg xyoo los? 20 xyoo. 20 los? Tam sim no puas tseem kawm ntawv? Kawm mas. Kawm ntawv nyob rau qhov twg, kawm Hmoob dab tsi os? Kawm tim kas khab. Kawm xyoo dab tsi os? Kawm xyoo peb os. Xyoo peb los? Koj nyob qhov twg tuaj ua si ntawm no? Nyob Nas Xiaub. Nas Xiaub los? Twb tuaj tau pes tsawg hnub no los? Tuaj ib hnub no xwb. Thaum twg mam rov qab pem tsev os? Ib pliag. Tuaj ua si ntawm no puas lom zem thiab os? Lom zem thiab mas. Puas tau nrhiav laib tus hlub no? Tsis laib. Tsis laib los? Tsis tau laib no tus tij laug Paj Ntsev tus hlub rau koj puas laib os? Laib mas. Ces thov tus lej xov tooj os. 99334172. Thiab koj puas muaj Facebook? Muaj. Tab Thoj Phiaj Luam. Sau ntawv dab tsi? Phas xas Askiv. Phas xas Askiv. Li ntawd na ces ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv hu Lis os. Lis xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Thoj. Muaj pes tsawg xyoo lawm ne? Muaj 20 xyoo. 20 xyoo los? Tam sim no tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb? Tsis kawm, xaws tshuab. Xaws tshuab los? Nyob qhov twg tuaj pom paub ntawm no ne? Nyob ntawm no xwb. Ntawm no los? Tuaj ua si hnub no puas lom zem thiab? Lom thiab mas. Nrhiav puas tau laib tus hlub ne? Tsis tau laib li. Tsis tau laib no tus tij laug wb pab nrhiav tus hlub rau koj puas laib os? Laib mas. Ntawd ces thov tus lej xov tooj yom. Lej xov tooj los? Laib mas. 02054454591. Thiab koj puas muaj Facebook? Facebook muaj mas. Sau tias Nkauj Hmoob Thoj no. Thoj sau ntawv Hmoob los? Hmoob mas, ntawv Hmoob xwb. Ntawm no ces ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv hu ua Kiab. Kiab xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vwj os. Hmoob Vwj os. Muaj pes tsawg xyoo los? Muaj 17 xyoo. 17 xyoo. Nyob qhov twg tuaj pom paub ntawm no? Nyob hauv 52 no xwb. No los? Tam sim no puas tseem kawm ntawv los? Tseem kawm kawg mas. Kawm Hmoob dab tsi os? Kawm mos rau. Mos rau los? Tuaj ua si hnub no puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab mas. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj, tseem tuaj nrhiav os. Tsis muaj tus hlub no tus tij laug wb pab nrhiav tus hlub rau koj puas laib? Tau mas. Ces thov tus lej xov tooj yom. Laib mas. Tus lej xov tooj yog 5243506. Thiab puas muaj Facebook? Muaj kawg mas. Tus Facebook yog Xana Vwj. Sau ntawv Hmoob los Amelikas? Sau ntawv Askiv. Askiv los? Li ntawd na, cia ua tsaug ntau. Ua tsaug thiab. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Hu Maiv Xis no. Maiv Xis, xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Xyooj os. Hmoob Xyooj los? Muaj pes tsawg xyoo los? 19. 19 los? Tam sim no puas tseem kawm ntawv? Kuv kawm, kuv kawm tseem nyob rau Luam Nab Thas. Luam Nab Thas los? Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Kuv nyob hauv no yom, tab sis kuv kawm tag xyoo tas los no ces kuv mus kawm rau Luam Nab Thas. Ua si hnub no puas lom zem thiab? Kuj los thiab, nyuam qhuav tuaj txog ces kuj los kawg thiab, li no ces los kawg. Ntshe tau laib tus hlub ne? Tus hlub tsis tau muaj li as, ntshe tsis laib li. Yog tsis tau muaj no tus tij laug pab ntshe tus hlub rau koj puas laib os? Laib kawg mas. Yog ces thov tus lej xov tooj yom. Lej xov tooj los? Tsis cwm. Ces koj tus Facebook xwb mas. Maiv Xis Xyooj no ces laib kawg. Xyooj no. Tsua daim duab zoo cas ne? Tsua daim duab nws muaj ib co ntses ci. Ntawm no ces ua tsaug ntau. Ua tsaug yom nkauj. Nyob zoo mas. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv hu Mos. Mos xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Hmoob Yaj los muaj pes tsawg xyoo los? 32 xyoos. 32 xyoos los? Tuaj si hnub no puas lom zem thiab? Tsis los. Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob nram Nab Xuaj lawm xwb. Tuaj si hnub no lom zem thiab puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Ces tsis muaj tus hlub no, ntshe tus hlub rau koj puas laib os? Tau mas. Ces thov koj tus lej xov tooj yom. Kuv tus npawb xov tooj os. 23818676. Thiab koj puas muaj Facebook? Muaj mas. Thov koj tus Facebook thiab. Facebook os. Sau tias Nkauj Ntses Nplooj Siab Hlub. Sau ntawv Hmoob los? Ntawv Hmoob xwb. Ntawm no ces ua tsaug ntau. Tsis ua cas. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv lub npe hu Maiv os. Maiv xeem Hmoob dab tsi os? Maiv xeem Hmoob Vwj os. Hmoob Vwj los? Muaj pes tsawg xyoo los? Muaj 20 xyoo rau xyoo no. Tam sim no ua dab tsi xwb? Tsis ua dab tsi, nyob xwb. Nyob xwb los? Koj nyob qhov twg tuaj si ntawm no? Nyob Lav Xaus tuaj. Los? Twb tuaj tau pes tsawg hnub no los? Tuaj tau ob peb plaub hnub no. Peb plaub hnub los? Tuaj hnub twg rov qab pem tsev? Tej zaum tag kis pem tsev los. Cas no mus tsev no? Twb tuaj ntev ntev os. Tuaj si hnub no puas lom zem thiab? Tuaj si hnub no puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab mas. Tuaj pom neeg coob coob no lom zem kawg li os. Nrhiav puas tau laib tus hlub ne? Nrhiav puas tau laib tus hlub os? Nrhiav tsis tau laib li thiab os. Tias tsis tau laib tus hlub no, kuv tij laug wb pab nrhiav tus hlub rau koj puas laib os? Laib mas, yog tias tij laug kav no kuj pab nrhiav los tau kawg. Ces thov koj tus lej xov tooj yom. Npawb xov tooj, tus xov tooj yog 02093608533. Ces koj puas muaj Facebook? Facebook los? Facebook sau hais tias Nyob Ze Ze Vwj no. Sau ntawv Hmoob los? Tso daim duab zoo li cas, ntawv tso zoo li cas? Tso daim duab tus poj niam nws khov hnav daim tiab xim liab, lub tso nws ua xim dawb daj daj. Ntawm no ces ua tsaug ntau. Tsis ua cas. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas ne? Kuv lub npe Paj Nyiag no. Paj Nyiag xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lis os. Hmoob Lis muaj pes tsawg xyoo los? Muaj 19 xyoo os. 19 xyoo. Nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Nyob Nab Xoj tuaj pom pob no xwb. Tuaj tau pes tsawg hnub no lawm? Tuaj tau peb hnub no mas. Peb hnub. Thaum twg mam rov qab pem tsev? Peb nyob nrad tuaj pw pem no, tuaj pom pob pem no rov qab xwb. Ntawd los? Tam sim no tsis kawm ntawv los ua dab tsi xwb? Tsis kawm ntawv. Kawm ntawv nyob dab tsi os? Nyob mos xya. Mos xya los? Tuaj si hnub no puas lom zem thiab? Nyuam qhuav tuaj hab, tsis tau lom zem os. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Los, yog tsis tau muaj no wb nrhiav tus hlub rau koj puas laib os? Laib kawg mas. Ntawd ces thov koj tus lej xov tooj yom. Kuv tsis nco qab. Los ces thov koj tus fev xwb mas yom. Paj Nyiag li no. Paj Nyiag sau ntawv Hmoob. Sau ntawv Hmoob. Ntawd na, ua tsaug ntau. Ua tsaug. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Hu ua Paj Tsoo. Koj xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Ncaj. Hmoob Ncaj los? Muaj tsawg xyoo lawm? Tam sim no muaj 21 xyoo. 21 xyoo los? Tam sim no tsis kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb? Tsis kawm los. Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Peb nyob Xiav Khuam. Xiav Khuam los? Twb tuaj si ntawm no tau pes tsawg hnub no lawm? Twb tuaj tau plaub hnub no. Hnub twg mam rov qab pem tsev os? Tej zaum tag kis os. Tag kis los? Cas maj mus luaj li no? Es twb pom pob tau peb hnub no ces twb lom zem ces pem tsev. Ntawd los? Ntawd puas tau muaj tus hlub ne? Muaj. Muaj los? Muaj los thov tus lej xov tooj puas laib os? Tus lej xov tooj os. 9791245. Thiab thov koj tus Facebook thiab yom? Facebook ces Paj Zoo Yaj. Paj Zoo Yaj los sau ntawv Hmoob ntawv Meskas? Ntawv Hmoob os. Ntawd na ces ua tsaug ntau ntau. Li ntawd. Nyob zoo mas. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv hu Paj no. Paj xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Xyooj. Hmoob Xyooj los? Muaj tsawg xyoo lawm ne? Muaj 20 xyoo os. 20 xyoo los? Tam sim no tsis kawm ntawv los yog ua dab tsi xwb? Tsis kawm es nrog cov laus ua liaj ua teb xwb. Koj nyob qhov twg tuaj pom pob ntawm no? Peb mas yeej nyob no mas. Nyob no los? Yeej nyob no. Tuaj si puas lom zem thiab? Kuj lom thiab mas. Tsis tau laib tus hlub no? Tsis tau es. Tiam sis laib no tus tij laug wb pab ntsib tus hlub rau koj puas laib? Laib mas. Ntawd ces thov tus lej xov tooj yom? Laib mas. 95438547. Thiab koj puas muaj Facebook? Muaj mas. Tus Facebook sau hais tias Nco Ntsoov Koj Xyooj. Sau ntawv Hmoob los? Sau ntawv Hmoob. Tso daim duab zoo cas ne? Es tso daim duab na, tso liab. Tso liab los? Ntawm no ces ua tsaug ntau. Nco nkaus Hmoob tu luag li ntxhi, ntshe tsuas ntsib hauv tus dab ntug, thiaj li tau nrog koj li.